Telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Yolbaşçınıñ şahsiy kontroli. Kakiye были predpriняты. Bir de bir territoriya içün cevap bergen vazifedar şahıslar nenen oğraşalar? Sergey Aksönov regionlarında çöplük cıyıştırıluvınıñ keyfiyetinen memnün degil. Olarnıñ adları ebediyen halqımıznıñ hatırasında. Mına böyle mermer tabloçıq endi Yaltada Mustafa Selimovnıñ adını taşığan soqaqnı yaraştıra. Qırım şeerlerinde milliy qaramanlarğa hatıra tahtalar yerleştirilüvi devam ete. Bağçasaray devriniñ parkları. Böyle dülberlik olur dep beklemedik. Bu yerde em de kiçik balalar içün yer bar. Parklar ve yalı kenarı abadanlaştırıluvına 82 million. Sergey Aksönov mesken-kommunal hocalıq meseleleri boyunca toplaşuvda Qırım regionlarına şahsen yetip barmağa ve memurlarnıñ işini teşkermege söz berdi. Cumhuriyet yolbaşçısı kimer mesken noqtalarda azbarlar cıyıştırıluvnen memnün degil, sanitar temizlik sisteması doğru tizilgen degil de. Eger yolbaşçınıñ reviziyasından soñ meseleler anıq olsa, qabaatlarılanıñ işten boşatacaqlar. Ya sam budu, to est vot po obezdu territoriyi. Özüm vaqıt ayırıp, cumaertesi ve bazar künleri maşnağa oturıp, munitsipal quruşlarğa baracam, fotolar çekecem, cuma aqşamı ise kösterecemiz. Er şeyni canlı şekilde kösterecemiz. Bir de bir territoriya içün cevap bergen vazifedar şahıslar nenen oğraşalar. Yaqın beş yılğa Krasnoperekopsk ve Ermeni Bazar şeerleriniñ içtimaiy-iqtisadiy inkişaf programması tizildi. Cumhuriyet parlamentiniñ ve profil nazirlikleriniñ vekilleri regionda yaşağan adamlarnıñ fikirlerine esaslanıp, eñ müim meselelerni bilgileyler. Yarımadanıñ şimali içün birinci nevbette turğan inkişaf yönelişi, himik sanayısı. Sanktsiyalar şaraitinde bu şeerniñ müessisleri bütün Rusiye bazarlarında müim yerleni alalar, yerlerni alalar, olar yerli eali içün iş yerlerdir. Eto monogorod, i lüdi. Bu monoşeer. Adamlar diger iş tapıp olamazlar. Bu, olar içün pek müimdir. Şeer yedi yıl devamında pek deñişti. Parklar, skverler peyda oldı. Er şey abadanlaştırıldı. Bugün çoqusı diger şeerler bu yerde yaratılğan infrastruktura olarda olmasını ister ediler. Krasnoperekopsk şeeri ve bütün Şimaliy Qırımnıñ meseleleri evelki kibi qala, bu bazı yerlerde yaramay yollar, bazı yerlerde tibbiy müessiseler yetişmemezligi. Buña esaslanıp, mebuslar regionğa investorlarnı celp etmege niyetleneler, ayrı alda onı turistik imkânları amelge keçirilüvi içün. Potentsial prosto kolossalnıy. İmkânlar pek büyük. Yollarnı yaparmız, investorlarnı celp etermiz. Bugün biz borular zavodına bulundıq. O inkişaf ete ve tek cumhuriy bazarğa degil de, qomşu Krasnodar civarına da çıqtı. Şunıñ içün kelecegimiz parlaq. İnvestitsion programma ve meydanlar bar. Eminim, Qırım deñişe ve daa deñişecek. Qırım agrariyleri bir yılda biñge yaqın gektar yerde yüzüm bağçalarını saçmağa planlaştıralar. Cumhuriyetimiz bu saa boyunca Rusiyede yetekçilerinden biri sayıla. Yüzümcilik ket-kete çoqlaşa, investorlarnı celp ete. Bu aqta tafsilâtlarnı Sabina Diniyeva bile. Mamagaşiyeva Qırımğa Kalmıkiyadan keldi. Üçünci kursta oquğan student agronom olmağa istey. Yüzümniñ tadı daa güzelce olması içün, onı bilip pıtamaq kerek, dey. Qız bu müessisede bir aydan berli çalışa. Seyças poka ya ustroilas. Şimdilik men yaş mütehassıs olaraq işke kirdim. Men yüzüm bağçasınıñ işçisi olam. Soñ agronom olmağa isteyim. Başında maña bu yerde bir qaç yıl çalışmaq ve tecribe toplamaq kerek. Dört yıl evelsi Caylav Saray köyündeki müessisede meydanlığı 18 gektar olğan bağça oturtıldı. Qırımnıñ şarqiy tartalalarında Murmansk şeerinden kelgen investorlar çalışıp başladılar. 217 sene küzde Kaberne Sovinyon ve Merlo kibi yüzümniñ tehnik çeşitlerini saçıp başladılar. Daa bir yıldan soñ erik ve kiraz terekleri oturtıldı. Osenью dve tısyaçı dvadtsatogo goda. 2020 sene küzde biz tamçılav suvaruvnı kirsettik. Zemaneviy, innovatsion tehnologiyalarnı episi yüzüm bağçalarında qullanıldı. Suv ağı keçirildi, onıñ uzunlığı beş kilometr, toplayıcı tıynaq quruldı, onıñ geomembranası 40 biñ kub suvdan ibaret. Müessisede suvarıluv bütünley avtomat şekilinde keçe. Bu işni distantsion şekilde idare etmege imkân bere. Dört yıl devamında 260 yüzüm teregi saçıldı. Küzde daa 25 gektar yerde tehnik yüzüm sortları saçılacaq. Kelecekte şarap yasalğan köyni açmağa niyetleneler. Как автор законов. Memleketimizde yüzümcilik, şarapçılıq aqqında qanunlarnıñ müellifi olaraq, bu qanunlarnı biz Devlet Dumasında sıfırdan başladıq demege isteyim. Men içün qanun yaşayışta nasıl çalışqanı pek müimdir. Şimdi biz bulunğan yüzüm bağçası, bu devlet programmasında yazılğan maliyeviy destek ayırıluvınıñ neticesidir. Bular episi devlet qoltutuvınen yapıldı. Bu subsidiyalarnı Köy hocalıq nazirligi ayırdı. Müessise çalışqandan berli onıñ inkişafına 160 million rublelik subsidiya ayırıldı. Yüzüm beş ay devamında pişe, bundan soñ onı elnen cıyalar. Cıyılğan yemiş bozulmağance qısqa vaqıtta işletilmek kerek, çünki bu beyaz, bülbülü, qırmızı ve şampan şaraplar içün malzemedir. Tamğaçı köyünde yerleşken bu zavodda bir mevsimde altı-yedi tonna yüzüm işlene. İleride er yıl istisalnı eñ azdan 20 fayızğa arttırmağa niyetleneler. 2021 sene da şarap tökülüvi, qutular yasaluvı ve mahsulatnıñ, yani şarapnıñ marka esabı boyunca avtomatlaştırılğan yolaq quruluvı nazarda tutula. Qırım, Rusiyede yüzümcilik ve şarapçılıq regionları boyunca yetekçilerden biridir. Mında federal bücet subsidiyalarınıñ dörtte bir payı qoşula. Bu, memleket boyunca eki milliard rubleden 500 milliondır. İleride bir yılda biñgece gektar yañı yüzüm bağçalarını saçmaq niyeti bar. Sabina Diniyeva, Maksim Golubev, Millet içün, İslâm Terek rayonı. Yaltada Mustafa Selimovnıñ hatırasına memorial tabloçıq açıldı. Bu insan Qırım partizanları Cenübiy birleşmesiniñ komissarı ve qırımtatar milliy areketiniñ faalcisi edi. Mermer tahta yerleştirilüvi Qırım qaramanları adlı mekâslı leyhanıñ qısmıdır. Merasim nasıl keçkeni aqqında Davut Çakalov tarif ete. Böyle mermer tabloçıq endi Yaltada Mustafa Selimovnıñ adını taşığan soqaqnı yaraştıra. Bu Yalta ve Bağçasaraynı azat etkenlerden ve qırımtatarlar avdet olunuvına büyük isse qoşqanlardan biri edi. Bu yerden dülber dağlar manzarası açıla. Tantanalı açıluv merasimine Qırımnıñ çeşit yerlerinden musafirler toplandı. Pek quvanamız, veteranlarımıznı bilemiz ve itibar etemiz. Menim babam cenk veteranı edi. Pek quvanamız, bu soqaqnıñ adı çoqtan qoyulğan edi, endi ise bizim memorial tahtamız bar. Mustafa Selimov Bağçasaray rayonınıñ Kökköz köyünde doğdı. Ulu Vatan cenki devirinde partizanlar otrâdında hızmet etti. Yarımada nemse basqıncılarından azat etilüvine faal iştirak etti. Arbiy yararlıqlarına baqmadan, 1944 sene bütün milletimiznen Özbekistanğa sürgün etilgen edi. Segodnâ mı Bugün biz tarihiy adaletsizlikni doğurttıq desek olur. Men eminim, eger atta adamlar onı, onıñ arbiy yolunı hatırlasalar, böyle memorial tahta bu yerde çapqalağan kiçik balalarğa, mektep talebelerine, studentlerge böyle insanlar aqqında hatırlatacaq. Böyle kişiler bir şeyge baqmadan büyük memleketimizni inkişaf ettirdiler ve onıñ ilerilevi içün elinden kelgenleri qadar tırıştılar. Mustafa Selimov çoq yıllıq ömürini ilimge bağışladı. O, Özbekistannıñ köy hocalığını ileriletti, qırımtatar milliy areketiniñ temelini yaratqanlardan biri edi. Natsionalnogo dvijeniya. Cemaat yaşayışında da faal çalıştı. O, qırımtatar milliy areketiniñ azası olıp, öz partizanlıq tecribesini qırımtatarlar Vatanğa qaytmasına bağışladı. Ve biz bugün ana toprağımızda yaşağanımız onıñ büyük işiniñ parçasıdır. Memorial tahtanıñ açıluvı Qırım qaramanları adlı miqyaslı leyhanıñ qısmıdır. Onıñ maqsadı, halq qaramanlarımıznıñ adlarını ebediyleştirmektir. Kelecek maqsadlardan biri, Aluşta, soñra Aqmescit. Kelecek sene endi Aluştağa keçmege niyetlenemiz. Anda yediden onğace memorial tahta yerleştirmege planlaştıramız. Ve, Alla qısmet etse, Aqmescit. Bu yerde qaraman çoq ve olarnıñ adını taşığan soqaqlar çoq. Şunıñ içün Aqmescitte yigirmiden ziyade tahta olur, deymiz. Bu, kelecek yılğa niyetlerimizdir. Proyektniñ coğrafiyası tek yarımadanen sıñırlanmay. Qaramanlarnıñ adlarını büyük memleketimizniñ diger şeerlerinde de ebediyleştirecekler. Davut Çahalov, Said Velilâyev, Millet içün, Yalta. SSSR darqaluvınıñ aqibetleri ve onı saqlap qaluv imkânları aqqında bugün Qırım paytahtında keçirilgen tögerek masa devamında söz yürsettiler. 30 yıl evelsi bu künleri avgust putçı yüz berdi ve o Sovet Birligini dağıluvını tezleştirdi. Ve tek küçlü reberler olğanı içün Rusiyeni bütün bir memleket olaraq saqlap qaldılar. Za scet togo, çto. Akimiyet başında bizim çoq milletli bütünligimizni, milletlerara birligimizni saqlap qalmağa ıntılğan küçler turdılar. Olar tarihımızğa ve devletimiz er vaqıt oynağan tarihiy rolge qol tuttılar. Bu, elbet, soñki yigirim yıl devamında qaviyleşti ve zemaneviy küçlü memleket olaraq tanıldı. Bizim muarriyetimizge 82 yaşlı Vasfiye Memetova yardım sorap muracaat etti. 25 yıldan berli o mesken elde etkenler nevbetini bekley. Şimdi o 231-nci yerde. Repatriatlarnıñ mesken meseleleri yavaş-yavaş çezilip başlay. Aqmescitte reabilitatsiya olğanlar içün şimdi dört çoq kvartiralı ev qurula. Yardımğa muhtac olğanlar ve ne vaqıt anahtarlarnı elde etecekleri aqqında Alime Mustafayeva tarif ete. Vasfiye Memetovanıñ er sabası temiz avada kezintiden başlana. Buğumları hasta olğanı sebebinden qadın bir qaç yıldan berli saqatlar arabaçığında yüre. Biz onen bir talay ilâc içemiz, ağırtı duymamaq içün, soñ arabaçıqqace bir-eki adım atamız ve mına böyle etip arabanı açamız. Vasfiye Memetova Bağçasarayda doğdı. Daa bala olğanda sürgünlikniñ qıyınçılıqlarını başından keçirdi. Vatanğa Aqmescit şeerine tap 1993 sene qayttı, amma mesken nevbetine tek dört yıldan soñ turıp oldı. Bugünki künge qadar kvartira meselesi öyle de açıq qala. Men isteyim, ştob mağa bir komnatnıy ükümet bersin kvartira, ştob men usloviyası bolsun, ştob adamdan yaşayım. Mına men suvum da yoq, rakovinam da yoq, tualetim de yoq, bir şeyim yoq, bir türlü nemem. Balalarğa qala bütün nagruzkam. Nefaqanıñ ekseriy qısmı ilâc ve kommunal hocalıq hızmetlerine masraf etile. Onıñ ne balalığı oldı, ne de qartlığı bar. O, raat olmağa istey, öz köşesini aqqında arz ete, devlet ne vaqıt oña diqqat ayıracağını bekley. İç olmadı özü bergen paralarnı, sağlığını, çoq yıllıq emegeni qaytarır, dey. O, devlet hızmetinde bütün ömür çalıştı. Anasını birden-bir qızı baqa. Onıñ aytqanına köre, beraber yaşamağa qıyın. Olarnıñ evinde adam çoq, em de balalarnıñ şamatasına hasta adam dayanmay. Mında raat yaşamağa iç bir şarait yoq, musluq yerine butılkada suv tura, rakvinanıñ yerine ise legen işletile. Böyle vaziyet mında 20 yıldan berli üküm süre. Mesken elde eteceklerniñ nevbetinde Vasfiye Memetova 231-nci. Repatriantlarnıñ kvartira meselesini akimiyet nezaretinde tuta. Bu sene ekspluatatsiyağa eki 36 kvartiralı ev, bu 72 kvartira ola. Kelecek sene daa eki ev ekspluatatsiyağa tapşırılacaq, olardan birisi 72 kvartiralı, ekincisi ise 162 kvartira. Men bellesem, kelecek sene bu insan kvartira elde etmek aqqını amelge keçirecek. Eger siz ağır meseleni çezip olmasañız ve endi çeşit idarelerge yardım sorap muracaat etken olsañız, sizge bir kimse yardım etmegen olsa, bizge telefon açıñız ve yazıñız. Telefon nomerini ve elektron poçta adresini siz ekranlarıñızda köresiz. Biz em de içtimaiy ağlarda siziñ mesaclarıñıznı bekleymiz. Alime Mustafayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. 82 million ruble federal ve cumhuriy bücetlerinden Bağçasaray rayonında sekiz obyektniñ abadanlaştırıluvına ayırıldı. Parklar, sportiv meydanlar ve yalı kenarı. Bu aqta Sultaniye Seytakayevanıñ levhası. Park, bala ve sportiv meydanları, parkovka, oñaytlı yolçıqlar ve keçitler. Bağçasaray rayonınıñ Bazarçıq köyünde Şkolnaya soqağındaki azbarnı tertipke ketirdiler. Yerli sakin Svetlana Truhina hatırlay, evelleri mındaki boş yerde çoq çöplük toplana edi, balalar ise eski sovet salıncaqlarında sallana ediler. Böyle dülberlik olur dep beklemedik. Bu yerde em de kiçik balalar içün yer bar, em de nefaqacılar içün skemleler, er şey endi pek yahşı. Azbarnı dört ay devamında abadanlaştırdılar. Bizde evge yaqın territoriya, yollar, episi asfaltnen töşeldi. Meydan yarıqlana, videoközetüv bar, sakinlerniñ tileklerini episi nazarğa almağa tırıştılar. Tav Badraq köyüniñ sakinleri de böyle abadanlaştırılğan parknen maqtana bileler. Daa yaqın vaqıtta bu baqılmağan yer edi. Vtoroy etap blagoustroystva. Park abadanlaştırıluvnıñ ekinci basamağında skeyt meydanı, daa bir yolçıq, skebleler ve klumbalar bar. Abide artında klumbalar yıldız şekilinde tizildi. Bu yerni mayısınıñ doquzında açmağa niyet etemiz. Park rekonstruktsiyasınıñ birinci basamağına cumhuriyet bücetinden onğa yaqın million ruble ayırıldı. Territoriyanı qoraladılar, çiçekler ve çalılar saçtılar, yarıqlanuv keçirildi. Acı Bulat köyüniñ diqqatqa lâyıq yeri ise bu yañartılğan yalı kenarıdır. Oñaytlı raatlanuv içün bu yerde er şey bar, yeşil ösümlikler, klumbalar, skemleler ve urnalar. Bu yerge yarımadanıñ sakinleri ve musafirleri keleler. Er şey pek yahşı, super, köz ögünde deñişti. Biz er şeyni begenemiz. Evelleri bu yerde viraneler ve çamurlı sail edi. Yalı kenarınıñ abadanlaştırıluvına Moskva akimiyeti ve Qırımnıñ Nazirler Şurası arasındaki añlaşma boyunca 20 million ruble ayırılğan edi ve bir million 400 biñ köyniñ bücetinden masraf etildi. Qurucılıq işlerini ekige böldiler, bala meydanı yerleştirildi ve şadırvan quruldı. По Бахчисарайскому району. Bağçasaray rayonı boyunca bu senege planlaştırılğan abadanlaşuv obyektler episi iyülniñ birinece, yani cumhuriyet yolbaşçısı qoyğan müddette bitirildi. Bu munitsipalitet umumen cumhuriyetimizde azbar ve cemaat territoriyaları abadanlaştırıluvı boyunca liderlerden biri sayıla. Qoşma olaraq, bu yıl ihtisas etilgeni sebebinden Bağçasaray rayonında daa eki territoriyağa para ayırıldı. Olar noyabrniñ birinece yekünlenecek. Albat qasabasında ve Bürlük köyünde eki azbar ve skver abadanlaştırıluvını noyabr ayında bitirmege söz bereler. Umumen sekiz leyha amelge keçirilüvine 82 million ruble masraf etildi. Sultane Stakayeva, Akim Bekirov, Millet içün Bağçasaray rayonı. Ticaret cezağa yaqın yazda qanunsız satılğan aşayt malları arta. Bu yıl devamında 1,5 biñden ziyade memuriy protokol tizildi. Olar umumen 7,5 million rubleni teşkil etti. Qırım paytahtınıñ akimiyeti bozucılarğa qarşı nasıl küreşkenleri aqqında Daud Çahalov tarif ete. Sizni tenbiyeledilermi? Sizge aytmağan edilermi? Birinci sefer para cezası tayinlenmey. Bal satıcısını tenbiyelediler. Ruhset berilmegen yerde satıcılıq yasaq etile. 5 litr bal satıcınıñ evine qaytarıldı. Men köyden kelem. Men mında birinci künü iç bir vaqıt bu yerde olmağan edim. Men er vaqıt merkeziy bazarda bir çetke turam, anda satam. Bugün iş künü olğanı içün anda bir kimse yoq. Bu yerde ise sebze ve meyva satıla. Bu satıcını komissiya endi bir qaç kere tutqan edi. Oña nisbeten memuriy qanunbozuv aqqında protokol tizildi. Öz qabaatını boynuna ala. Места не было и там Yoq, anda qopqalarnen vişne, alma ve da başqa şeylerni sata ediler. Men de anda tura edim. Yerli sakinler böyle qanunsız alış-veriş aqqında çeşit fikirler bildireler. Иногда и без них нельзя. Kimerde bunçası olmay, çünki kimerde öz yahşı mallarını ketirip satalar. Bu adamlarğa yer ayırmaq kerek. Yarmalıq içün yahşı yerimiz bar edi. Bir yıl devamında 1,5 biñden ziyade memuriy protokol tizildi. Olar umumen 7,5 million rubleni teşkil etti. Adet üzre qanunsız satıcılar öz mahsulatını şeer bazarları yanında ya da uzaq yerleşken rayonlarda satalar. Стихийная торговля где-то не Qanunsız ticaret kimer yerlerde ayrı-ayrı körüne. Başqa yerlerde ise bu toplu şeydir. Bazarlarğa ait territoriyalarda böyle satıcılar çoq. Çet rayonlarda ise bir-eki adam tura. Qanunsız ticaretnen oğraşqan fizik şahıslarğa para cezası tayinlene bile. Bu 4-5 biñ ruble ola bile. Kimerde ise olarnı tek tenbiyeleyler. Böyle mallarnıñ 80 fayızı satılıp alına ve soñ kene de satıla. Amma özleri östürgen sebze ve meyvasını satqanlar da rast kele. Bu işnen qanuniy şekilde oğraşmaq mümkün. Tek şeer memuriyetinen añlaşma tizip, ticariy noqtanı belgilemek kerek. Köy hocalıq yarmalıqları da muntazam sürette keçirile. Böyle yerlerde bir şeyni satın almağa isteseñiz, daa bir kere tüşünip baqıñız ve Rospotrebnadzor idaresiniñ tevsiyelerini hatırlañız. Daud Çahalov ve Artur Çalıy, Millet içün. Rusiyede eñ büyük tibbiy merkeziniñ ekimi Anton Staferov Yalta şeer hastahanesinde Qırım tibbiycileri içün master-klass keçirdi. Zenaatdaşlarınen beraber o yüksek tehnologik usulnen dört ağır ameliyat keçirdi. Rotablatsiya, yürekke açıq ameliyatnıñ alternativası. İşemiya hastalığı olğan ve damarlarını zararlanğan adamlarğa kelişe. Bu aqta bizim levhamız. Köküste basıq ve ağırtı, sıq yürek uruvı ve nefes yetişmemezligi. Yuriy Zamkoviç Yaltadaki çoq profillik cumhuriy tibbiy merkezge böyle alda tüşti. Bir qaç daqqadan soñ hastağa ağır ameliyat yapılacaq. Bu koronar damarlarınıñ temizlenilüvidir. Я подвижный образ жизни веду. Men faal yaşayışnen yaşayım. 500 metr keçtim, bundan soñ taqtan kesilem. Oturmaq kerek. Bu maña kelişmey. Böyle yaşayış tarzını deñiştirmege isteyim. Dört hastanıñ yürek damarları zararlanğan Qırım ekimleri Rusiyede eñ büyük tibbiy merkezde çalışqan tecribeli ekim Anton Staferovnıñ reberliginde hirurgiya manipulyatsiyalarını keçeler. Это одна из методик, которая... Bu usullardan biri, o ağır hasta, damarları kaltsiynen tolu adamlarğa semereli yardım etmege imkân bere. Bu usuliyet olmasa, bir sıra allarda biz bir şey yapıp olmaymız. Bunıñ neticesi müşkül ola bile ve tamam bu usuliyet hastalarğa yardım ete. Rotatsion aterektomiya yürekniñ işemiya hatalığı olğan vaqıt koronar damarlar temizlenüv usulıdır. Bunıñ içün yañı donatma qullanıla, aylanğan mahsus bur, onıñ elmaz örtüsi bar. Bur tar yerlerde keçe ve damardaki qoyulıqlarnı eze, bundan soñ qalğanları ise qannen yuvula. Yarıq körünip başlanğanda hirurg ekimleri arteriyağa stent yerleştire bileler, damar qayta tarlaşmasın dep. Mahsus tehnika olmasa, böyle ameliyatlarnı keçirmek pek qıyın, adamlar atta ölmesi mümkün. У нас также поступил... E, kerçekten de bizim bayağı iş hastamız bar edi. 50-52 yaşlarında onıñ eñ büyük damarı taqılğanı sebebinden biz ne yapmağa bilmey edik. Bu damarlarnıñ tap bir yeri edi, amma biz onı qurtarıp oldıq, hastanıñ alı stabil. Episi dört ameliyat muvafaqiyet ile keçti, damarlar temizlenüviniñ böyle usulını Rusiyeniñ 60 klinikasında qullanıla. Endi em de Yaltadaki çoq profillik cumhuriy tibbiy merkezde qırımlılarğa endi yüksek tehnologik yardımnı elde etmek içün cumhuriyetni terk etmege şart degil. Böyle usulnen bir yılda eñ azdan 40 hasta tedaviylenecek. Alime Mustafayeva, Lilâ İslâmova, Alim Seydaliyev, Millet içün, Yalta. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi de kelecek yayınımıznı qaçırmañız.